Imbag nga rabi iti amin kakabsat, gyaman tayo iti Apo ta natipon-tipon ti manen iti daytoy nga oras ken gundaway nga intayo denggen ken pagsaritaan iti sasao iti Apo. Amok nga naduma-duma iti luglugar nga ayan tayo tatta, adda iti taga adayo nga lugar mabalin met nga taga ditoy lawag laeng ken naduma-duma iti kabangibang nga ili iti Ilocos Norte kastamet pay iti adayo nga luglugar. Kaya't awisen kayo kakabsat nga dumngeg iti daytoy nga oras tapno kasta ket umuneg pay iti panakaam-ammo tayo nga rod ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Ket amok nga digiti kakabsat tayo nga naka-tune in tatta, ah, or awisen kayo kakabsat kadigiti pay kayat na iti dumngeg or digiti kakabsat tayo nga agan-line ket amok nga adda basit pagrigatan na iti internet connection tatta sa uray da kami ket madlaw mi iti slow connectivity ngem babaen iti grasya iti Apo ket amok nga pagtitipunen na tayo amin ita't nga gundaway kakabsat. Kaya't kahit kuman nga irugyanan ta datoy pagtutungtungan tayo babaen iti intayo pinangidawat ken ni Apo tayo nga Hesukristo iti babaen ti pinagkararag. So idauloanan na tayo ni Brother Jello. Nimbag nga rabiyo amin kakabsat. So, welcome once again sa ating topic review. Which is, this message is all about our last message last Wednesday. Rooted and built up in Christ. Ito po yung series. So, let's all pray kakabsat. Dumog tayo nga rod amin. Kat idawat tayo datoy nga kanito oras kani Apo nga subaybayan na tayo. Ken i-feel na tayo ti Espiritu Santo. Kararag tayo nga rod kakabsat. Wapo Diyos. Agyaman kami manen iti daytoy nga rabii. Ng impaay mo kada kami. Idawat mi Lord nga ikan na kami o wapo iti waya nga umasidegken ka ken dumawat kami ti ingkapanang dalus kada kami no anyaman digiti nagbidutan mi iti napalabas nga aldaw oras ken iti daytoy nga kanito. Umay kami Lord nga si papakumbaba ken dawaten mi nga agbalin nga meaningful daytoy manen nga topic review ta adumanen digiti maadal mi nga kinapudno maipanggep ka digiti sa uyo ken revelasyon nyo kadigiti kakabsat nga involved ka daytoy nga topic review tatay. Dawat mi met nga agbalin nga napintas iti internet connection dito mong Galmaysa tapno no awan Lord God iti agbalin nga laped bayat ting kami pinangyus what daytoy lifeline topic review mi itat nga rabi. Kumit mi daytoy nga oras ken ka bendisyon nam dito mong Galmaysa iti kinasirib ken panakaawat. Daytoy ket kararag mi babaen tinagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Okay nga rod kakabsat iti daytoy nga oras ken gundaway ket iyam amok kada kanyayo digiti kakabsat nga kadwak nga mga or digiti panelist or so digiti mangilawlawag iti kayat nga sawen dati iti pagsasaritaan tatta kakabsat. So dati ko na ni Brother Jello tatay nga pagtutungtungan tayo dati napalabas nga topic nga in discuss kanya tayo ni Brother Aldwin nga taga Dumalneg. Kanyo absat ket adayo pwede naging speaker tayo taga Dumalneg kaya. So ngarod kahit kung awisen ni dati met ni Brother Jello no so awisik isom namet nga awisen na dagiti kakabsat nga cell group na. Okay Brother Jello. Imbag nga rabiyo manen kakabsat so awisek digiti kakabsat ijigabo nga ag-join kayo ingana ti malpas kadetoy nga lifeline topic review tayo ni Suda da Justin, Cedric, da Chester, ni Sungwan kan kadigiti amin nga kakabsat ta. Even ito'y sentro ni Brother JR kan ni Brother Alex, Brother James, kan ni Brother CJ. So nimbag nga rabiyo amin kakabsat ket idawat ko nga makipag join kayo tatta ingana iti malpas haan laeng nga maparugi. Ngayon so dapat lipasen tayo kasi adu digiti na imbendisyonan manen nga revelasyon ni Apo nga intayo maawat tatta nga oras babaen kadigiti kakabsat tayo nga kadwa tayo kadetoy nga topic review tayo. Diyan lang kuya. Okay, gaman na Brother Jello. So awisek man ni Sis Ludel. Awisem ate digiti contact mo met nga dungig da. Dito yung oras. Hello.
Hello everyone, digitay contacts kung aday jay togtog, digiti Agustin family, ni Divine, Gabo, ken kastamit ken ni Marilo, dito'y kamanggaan, ken ni Joanna, awisen kayo man, adik ken anak ko nga umaymat maki agdingeg ito'y nga pagsasaritaan tay tatanga topic ket nakapimpintas la unay ken kastamat ken digiti adtoy tatang naka-tune in nga digiti pamilya gagayam ken kabagyan kablawan kayo man nga rod iti naimbag nga rabiyo amin. Okay, thank you, Ate Del. So, digiti agkumkumen kakabsat, digiti kakabsat tayo nga naka-tune in tat na mabalin kayo agkumen kakabsat, kasla kumakin ni Lovely Met, good evening, ken ni Jennifer Rivera, good evening, ading. Stamit ka ni Levi Ross Ancheta, good evening. And Kuya Ronald, good evening, Kuya, taga Barrio Ono Isona, ay Santalia pala. So, tumarunong nga awisek tatak, dati ka ingutek nga asawa, awan sa bali no ni Sis Annalyn. Welcome, Sis. Thank you, brother. Naimbag nga rabi itayo manen na kakabsat ko kay ni Kristo. Ket ita nga oras awisen kay manen nga agbuya kadagiti na indaklan nga sasao iti Dios ket awisek digiti contacts di Gabo da Lalang da ni Jennifer agbuybuya iso na tatta da Maymay da Karina ken digiti da dumapay ni Sen ken kastamet dita Barangay Santa Maria ni Ate Agnes. Itultuloy tayo nga rod kakabsat iti agdengeg ta adumanen amok nga adumanen iti maadal tayo ita nga rabii ket agyamanak Brother Dennis. God bless everyone. Okay, so agyaman na kakabsat, pinangawis na kita contact tayo. So iramang kumamet ni Brother Fidel nga bising agkalkalap sa Jabaybay. So welcome bro, agdengeg kadating oras kan ni Brother Beans. Wisen ka Brother Beans nga dongeg kadating oras tata. So amok nga dating nga gundaway kakabsat ket inaramat iti apo tapno kasta ket makapagtutungtong tayo nga anyaman pay digiti intayo aramiden tata. So ngarod tata kakabsat dati topic tayo tata nga intayo pagsasaritaan ket naadaw iti Pilipos chapter 3 verse 12. So dati ngamin iti series tayo kakabsat nga keep on growing in Christ. So napindas launay nga datay amin nga nangawat ken ti Apo ket lumangto iti pamati tay kanyana. So may sa kadigiti sasauna kabsat nga iti adalin tata ket nalawag nga kunana ito'y taga Pilipos chapter 3 verse 12 jak kunaen nagbalegi akon wenno awanen iti pagkurangag ngem intultuloy ko nga ikabil ti amin akabaelak amang gunod iti gunguna daytoy iti panggep nga adda iti panunot ni Kristo Jesus iti inawis na asumurot ken kuana. So nalawag kakabsat nga iti dating oras ket inawis na tayo ni Apo tayo nga Jesucristo nga makapagtaeng kanya na. So anya iti aramiden tayo, anya iti masapon nga obraen tayo tapno na magunod tayo nga nalawag akong kunat dati gunoden tayo dati gungguna nga impaay kanya tayo ni Apo tayo nga Jesucristo. May sa nga nagunod tayo kakabsat ket dati nagbaligi tayo iti pinangawat ti kanya na nagunod tayo dati napudno nga ayat napudno nga panakaisalakan. So dagitoy makita met kadati nga topic ti pagtutungtungan tatakabsat. So napinasmet launay nga intayo pa yun uneg dati panakaawat tayo dati nga sasaoy ti Apo. So narutatain tayo kitain dati umuna nga challenge kadati nga topic. So kuna natoy agtultuloy iti agbiag anabalagi ken Kristo. Ikagumaam iti panagbalagi gapu taawan pagkurangan ken Kristo Jesus. So may sa dati nga challenge tatakab sa ato agtultuloy tayo nga agbiag. So adda iti may sa kada tayo nga addaan dagiti challenges ti pinangsurot ken ti Apo. So makayat na nga sawon iti kakabsat nga addaan tayo dapat iti dagar nga agtultuloy. So kayat kuman nga awisan ni Brother Jallo nga iso na iti muna nga mangidanon iti revelasyon na panggep dati challenge number 1. Brother Jallo. Praise the Lord. Napindas man unay dito yung challenge number 1 tayo tama i-relate ko man nga
launay iti kas may isang atleta nga rod how many times I experienced defeat during my kasagsagan iti panakikom-compete kas may isang track and field athlete. So usto launay jay no once nga kayat mo ti agbalay tultuloy ka nga ag-training. Tultuloy ka nga ipa iti adu nga oras iti panag-training. Tas tamet actually iti panag ubay ka ni God, panagtulnog ka ni Apo Diyos. Hante nga ma-experience iti panagbalay gi. No hante nga agtultuloy. Kasi haan nga mabalin nga ibagay iti bagi tatta kas may isang agtultulnog, kas may isang mangiwarwaragawag ti sao ti Diyos, kas may isang nangawat kani Apo Jesus. Kat adda iti patinggana. Kasi no once nga i-consider mo ngamin nga nagbalegi katatan gathan ka nga agtuloy, kahit na nga sa uwan, alistukan to nga ma-defeat. So, no iti at pagiging atleta ket adda iti panag-retire mo kasi agrakaya mo nga talaga iti bagi, iti panag-obey ka ni God ket awan. Habang umang-anges ka, agtuloy ka nga agtulnog tapno no kasta kan kanayon mo nagtultuloy mo mat nga panag na mo-experience ti panagbalay. So ikagumaan ikagumaan ken awan mo actually tinarigat. Actually excite kumbaga adda ti kanayon ni excitement na again enjoy lang dapat iti panagtulnog panagserbi ka ni Apo panangamamo ka ni Apo kas Diyos kan mangisalakan kasi deto yan iti na experience nga biya. So nga kunak nga rod haan nakagpatinggal lang itoy hangagapo nga addan digiti akwa addan digiti nagapuanan ngem haan pa nga deto iti get Diyos. Ta kayat nga rod iti Diyos ket no naurnos iti relasyon kanya na naurnos iti pinakipag-communicate kanya na. So that means awan ti rason nga hanka tuloy or awan ti rason nga hanak nagtuloy which is it will lead me more nga talaga nga ag-commit wenno i-commit iti biag i-commit iti amin tapno no kasta ti pudpud no nga panagbalay gigat deti makitak to ni Apo Jesus ijay heaven wenno di langit face to face DJ iti balay gi nga kahit ko nga mapasamak iti biag so nga ti aramidek lang ket I always purify dapat iti bagbagik hang ko nga hayaan ni Satanas wenno ni ti anyaman nga aramid iti diablo nga mangpasardeng kanyak ta awan ti pagkurangan no napintas iti relasyon ko ken ni Kristo. So di lang kanyak Kuya Des, thank you very much. Okay, praise the Lord. So masapol nga kakabsat nga talagang ti panunutin tayo pinagbalegi gayam may sa dating ibaga ni Brother Jalo at teket balegi nga umuneg iti relasyon teken ti Apo hanlaeng ti balegi iti dating nga lubong. So okay, thank you brother. So kastamet awisek tatangarod ni Sis Ludel nga iso na iti mikadwa nga mangilawlawag dati revelasyon namet kadati nga topic. Sis Ate Ludel. Well nga rod ayan nagpintas man launay dito nga topic tay nga talaga di agtultuloy nga agdoras ken ni Kristo ket kunana iti challenge nga rod nga number 1 nga agtultuloy ti agbiag nga naballegi ken Kristo nga gusto nga as imbaga ni Jelo itay nga awanin nga talaga kumatiyan itiyan ti panunot ken iti pusok met no di patuloy nga agbalegi. So ano dito mat nga panagbalegi nga dahil ni Kristo ket detoy DJ kan nanayon wenno DJ agtultuloy iti kinauneg iti relasyon ko ken ni Hesukristo. So ngamin ket no makita ti biag itoy lobong ket kastoy met ti kayat nga mapasamak di ba ti pinagbiag nga adda iti nauneg nga relasyon iti pamilya ti gagayem wenno iti kakabagyan ket iti challenge kanya iti detoy dingin pakita ni God ket DJ perseverance ken endurance nga talaga no kayat tayo nga agtalina iti nauneg nga relasyon iti pamilya iti nainlubungan di ba agan-anos nga agserbi agan-anos nga mangited ti kasapulan ken DJ agibtor nga mga ramid di kayat nga aramiden. So the same not iti spiritual nga life tayo nga ti kayat ni God kanyak tapno magunod ko DJ
kas imbaga ni Jelo ita nga eternal life nga makita to ni Apo Dios iti rupan-rupa ket awang mat nga rod taramidek no DJ aganos nakmat ti adaanak iti gagar nga agnanayon ken patid keren nga agserbi ken ni God nga isu deti nga rod deti pinagiwaragawag iti naimbag nga damag kadagiti digiti tattao digiti nga house to house ada nga agpaiso digiti problema nga dumteng wenno sa panagsakit iti bagbagi wenno pakadiscouragean ngem nalawag mo't nga kunana nga talaga dito ay nga ti kangrunaan panagbalegi ikagumaan ti panagbalegi gapo itawan pagkurangan ken ni Kristo Jesus. So awan ti panaka dapat nga panakapaay ko wenno nga deti ti makitubeng kadagiti nga banag no diket agtultuloy laeng nga mangtungpal kadagitoy nga obobraen na obobra na kanya sa amok nga ni Jesus ket haan nga pulos nga agkurkurang no diket isu na amin ti mangitited ti anya man nakasapulan iti inaldaw-aldaw ken isu na laeng iti makaurnos iti obraen at nga inaldaw-aldaw iti panagbiag. So ito'y laeng mat iti kayat ko nga i-encourage nga talaga nga haan tayo nga dapat nga akukos kadigiti problema wenno ana nga man nga banbanag nga makatubeng iti panag-ubay ken ni God no diket agnanayon lata kasi ti apo tayo nga Hesukristo ket imay ditoy daga arod tapno maagdaan tayo iti biag nga agnanayon ken di jay biag nga awang pagkurkurangan na nga masapunan ti kanya na isung ag-enjoy ti lata iti pinagserbi ken ni Hesukristo. Jay lang kanya Brado Dennis. Yes, sa talidal, praise the Lord. So may sagayam nga maguntod iti may sang mamatiken ti Apo ket deti mausarmat ti biag na. So ikagumaan tayo kakabsat nga makasursurong nga datayumet iti usarin ti Apo nga mangidanon digiti sasaon ti padatayo nga tao. So praise the Lord digiti kakabsat tayo met shout out ko man ni JR ken ni Jamay. Siguro taga-Gabo digiti kakabsat jaka mo no sino ti making contact niyan. Praise the Lord. So nakatune in the data. Okay, so kahit kuwat nga wisanen ni Sis Ana tapno no kastakit so na iti mangilawlawag met ti revelasyon na panggap dati nga topic or challenge kakabsat. Sige, imbag man nga rabi itayon kakabsat. Ket nalawag mo toy challenge number 1 itata nga agtultuloy ti agbiag nga nabalay giken ni Kristo. So nakitkitaan tayo ket iti nainlubungan nga panagbiag ket kayat tayo ket agbalay gi tayo di ba? Ag-excel kas lang ko madigidi agbasbasa di ba no kitkitan tayo ket ti kayat dagat agbalay gi met iti pinagbasa da isong ikagkagumaan da iti agbasa tapno no kasakit maragpat da ti kayat da nga maala iti panagbiag da. So nakikita kakabsat kasanok met daytoy nga i-relate iti na espirituan nga panagbiag ko. Tapno no kas iti inaldaw-aldaw nga panagbiag ko adda ti pinagbalaygi. So nakikita ket ikagumaam iti nagbalaygi gapo taawang pagkurangan ken ni Kristo Jesus kunana itoy. Isu nga nakikita diti kakabsat ket hanak gayam nga agsardeng iti pinangsurot ko iti pagayatan iti Dios. Isa tay kunana ni Bradjelo tatay nga saan gayam nga ma-experience iti panagbalay gi kakabsat no adda iti pinagsardeng ba kanti ma-experience iti pinagbalay no mapanunot tayo iti agsardeng so nakikita kakabsat iti may sagayam nga sumursurot ken ni Hesukristo iti masabat man wenno adu ditay iti dumteng man ngem iti kayat na ket itultuloy tay laeng gayam itultuloy ko lang iti mangubra iti pagayatan iti Dios hanak nga dapat agsardeng tamdon no kasi nalawag itoy nga awan ti pagkuranganen ni Hesukristo isu nga siak lang gayam kakabsat addaan nak lang iti ayat or iti ragsak or iti willing lang nga pamold kin Hesukristo tapno no kastakit iti biag ko agtultuloy nga mangsurot kanya na ken nagbalay giken magunod ako na itatay ay magunod ana digidi magunod ako na itatay so gayam nga kabsat iti panagbiag ko gayam dapat lang gayam ket
iti na espirituan nga panagbiag ko kat kay kunakon willing nak nga pamol handak nga agsardeng uri aduman iti dumteng iti trials iti panagbiag kasi tayo mat iti na in physical landing amin nang nangruna digi basa ket handang agsardeng aging ganang handa makaredwar aging ganang handa magunod iti kayat da nga kalkalikaguman kasyayak mat dapat kasi tayo mat kakabsat iti na espirituan nga panagbiag tayo ikagumaan tayo nga agbalegi kasi nukit-kitan tayon awan iti pagkurangan iti Diyosen inted na amin kadatayon. Willing tay lang, willing naklang nga pausar kin Hesu Kristo tapno no kasta maiwaragawag pumet iti naindaklan nga sa una kadigiti tattao nga saan pay nga nakamamu kaniyana. Isu nga DJ lang kakabsat dapat maadaan naklang gayam iti napintas nga relasyon iti Dios tapno no kasta itultuloy ko laeng iti pinangubra iti pagayatan na ken magiging victorious na iti inaldaw-aldaw nga panagbiag ko. So DJ lang kanyak Brad Dennis. Okay, thank you Sis Annalyn. Okay, so nalawag kakabsat ayan dati napagtutungtungan tayong point number 1 ket mabaen iti pinagtultuloy tayo nga rod nga gun-uden dati pagayatan iti Apo. So agpayso launay nga once nga nag-stop tayon iti panangaramid or pinagrelasyon tayo ti Dios ket tayo magunod iti pinagbaligi iti spiritual a pinagbiag tayo. No man pay nagbaligi tayo nga kuna tayo iti lubong ngem haan nga umanay nga maparagsak na ka no anyaman iti nagunod mo iti dati nga lubong. So nalawag nga kunanad tay awan iti pagkurangan tayo ken Apo tayo nga Hesu Kristo. So ti pakagunodan tayo lang ti husto nga ragsak ken namay or ragsak kakabsat ket maalat tayo laeng or maamuan tayo laeng ket ti pinangsurot tayo ken babaen ti pinangsurot tayo ken ni Apo tayo nga Hesu Kristo. So rod itultuloy nga rod iti mikadduang challenge tata iti dating oras. So amo nga excited kayo nga manggigan iti mikadua. So tuloy-tuloy kami dati kakabsat at challenge number 1. So tatag tultuloy tatag gun-uden nga rod meten. Gun-uden ti gungguna ang masarakan ken Kristo. Aramiden iti kabaelan ang magunod iti gungguna ang masarakan ken ni Kristo Jesus. So babaen dati pinanggunod tayo. So adda talaga iti obraen tayo tatta. Tapno no kasta aket magunod tayo nga husto dati kalkalikaguman tayo ken ti Apo tayo nga namarswa. Okay, kahit kung awaganen ni Ate Ludel. Dati nga gundaway. Lidel? Praise God. So, deti number 2, ket kaslamit lang nakakunik kaya agpay so number 1, agtultuloy laeng ti pinagbalegi, ti kinooneg ti relasyon ken Apo Hesu Kristo. So, masapol nga rod nga adamot iti gun-uden tapno kasta ket masarakan ti ken Kristo an aramidek ti kabaela kunana itoy. So, di gun-uden ngamin nga agpay suket kasano ba ti pinanggunod nga daytoy inak kalkalikaguman no makita masaraka ken ni Kristo ket awan sa baling agpayso no DJ talaga nga eternal life DJ pinagmatured ken no kasado nga agkaroon iti napintasmet nga personal na ministry. So nakita ditoy ket nga challenge na para kanyak no kasado nga magunod dita nga gunguna nga masarakan ni Kristo ket DJ ba ibagbaganad to nga absolute obedience nga kailangak nga talaga nga iti consistency iti amin nga obraek para iti keni Hesu Kristo nga makaayo kanya na so masapul nga ada kanyak DJ eagerness DJ joyful heart nga kanayon nga mga aramid DJ kayat nangaramid iti inaldaw-aldaw sila kumati ko natin nga agtultuloy laeng mangisuro iti sasauna kadagiti kontak tapno kasta ket agbalindan tumet nga co-workers ken agserserbi keni Apo tayo nga Dios. So enak lay agagaget haanak nga DJ maawanan man iti namnamaw no pan nakaupay no diket agtultuloy nga aramidek amin nga kabailak nga pakaaywan keni Hesu Kristo tapno kasta ket DJ eternal life nga inak gungun oden nga
masaraka kanya na ket agballe di nga rod nga maited gunod kunto detoy. So nga complete obedience lang nga talaga nga awan iti rambol iti heart rambol iti heart no diket DJ nga rod kan kanayon lang sirarag saken DJ narag ko nga puso nga agnanayon nga maki-fellowship ken ni God through laeng digitoy pinagtungpal ti agaramid ti pagayatan. DJ lang rading. Okay, thank you Ato Lidel. So nalawag kakabsat niya nga masabol tayo uden masiraragsak kanya man nga kayat iti apo nga mapasamak ti pinagbiag tayo. So kahit kung awisanen ni Sis Ana. So nagmilawlawag mo ti revelasyon na. Sige, Brad Danis. Yeah, nalawag mo't kakabsat. Dati diti challenge number 2. Kasi di muna tatakot ikagumaan. Dati mo't may ikadwa tatakot gunoden. Kung nanagto ya. Gunoden ti gungguna ang masarakan kini Kristo. Aramiden ti kabailan na magunod. Iti gungguna ang masarakan kini Kristo Jesus. So, nukit kita gitiket gunoden ti gungguna nga masarakan kini Kristo. Ano ba digijay nga masarakan kini Kristo nga magunod tayo. So, ti kunan atel yudel, eternal life, ken nukit kitak maditi kakabsat ket gunoden ti gungguna nga masarakan ken Kristo no pampanunutek ana nga tapay digitoy mabalin deti ket addaan ka iti kapya addaan ti ayat addaan ti peace of mind di ba kakabsat isu nga deti gayam iti masarakan tayo ken ni Hesukristo ket kunanat toy aramiden ti kabailan magunod ko so nukit kitag diti kakabsat ket tarigagayan gayam nga masarakan kini Kristo nga saan nga dapat nga ano kitak dito kat dapat di pagayatan lang iti Dios iti dapat nga ubraek gayam iti panagbiag ko. So nakikita kakabsat ket kasapulak lang gayam nga aramiden iti pinangubrana iti inaldaw-aldaw nga ibagbagana kanyak ni Hesukristo iti pinangubrak iti will na kasmay sa ngamin nga agserserbi ken ni Hesukristo kakabsat ket adu dagiti aduman dagiti malabsan aduman dagiti dumteng aduman dagiti ma-encounter idta ngem iti kayat lang ni Hesukristo kanyak tatta nga ibagbaga kadaytoy nga challenge number 2 ket aramidek lang di kabailan ba di ba aramiden ti kabailan kunana ti ngamin nga addaan nak iti pinagpersevere pinangipurso kakabsat iti pinangubra iti will na hanak nga so tay ko nagtati number 1 nga hanak nga agsardeng nga mangubra iti pagayatan iti Dios no di ket di ited ko tay buo tay 100% nga pinangsurot kanya na han nga 99% no di ket di 100% fully iti pinangaramid iti pagayatan iti Dios kakabsat. So nga no kita itoy magunod gayam dagiti nga gungguna nga ibagbaga na itoy nga masarakan kin Hesukristo no siak laeng ket addaan nak iti ayat nga mangubra iti pagayatan ni Apo Dios. Isu daytoy tatta kakabsat inaldaw-aldaw nga ubraen tayo itatta kay pinangi waragawag iti naindaklan nga ebanghelyo iti Dios. Tapno no kastakit manggigan iti kaadwan iti tattao dayto ebanghelyo iti Dios kakabsat. So nga ano kita dapat lang gayam nga aramidek dadaan nak iti ayat kay ragsak nga aramiden iti pagayatan iti Dios. Tapno no magunod ko daytoy ibagbaga na dito iti magunod ti gungguna nga masarakan lang kin Hesukristo nga dagiti inbagak tatay. So nga DJ lang met kanyak Brad Dennis iti pakita ni God itatta kanya. Okay, praise the Lord. So nagaduntan iti kay magunod tayo ken ti apo tayo niya. So naduma-duma kakabsat mabalin met nga peace of mind nga kun natin tatay mabalin met nga ayat mabalin naduma-duma gayam kakabsat iti magunod tayo ken ti apo tayo nga si Kristo. Narutatawi sa ni Brother Jalo nga may lawlawag met ti revelasyon na panggip dati nga challenge number 2. Okay, praise the Lord manen kakabsat. Nayulak lang siguro. Actually, diya ka mo no, na kay bagadat tayo iti panagina na
ni Hapo Hesus Kristo laeng nga talaga iti pakagunudan iti pudno nga panaginana. Panaginanahan nga panaginana nga matay. No di panaginana kahit nasa uwan-urin no kasano ti kadu iti sa gabaen tayo ba hindi panagtulnog kan panangamamo kanya natata. But in the end, masapulan tayo kanya na iti panaginana. May kadwa, so dati biyagag na nayon. So, kahit na nga sa uwan kakabsat, especially kaditi kakabsat tayo agbuybuya, handa yung agbalin nga short-sighted nga talaga kadati nga lubong. Kasi tipudpud nung gunguna nga may kadwangan nakibaga kadati biyagag na nayon. Nga awan to pulos iti pangi, comparean tayo ti anyaman nga gunguna nga mabalin tayo nga malakam kadati nga lubong. And then may ikatlo, iso dati mairanod tayo to iti dayag na. Yung future glory. Because datayo kat kadwatay ni Apo Hesus nga tagapagmana. Di ba? So, di jela ang mat, no, kaya take nga magunod, dagito nga gunguna kakabsat, masapol nga arabiden tayo, tay kabalan tayo, anyaman, digiti testings and trials, no paglabasan tayo, kadati pa nagtulnog tayo kanya na, bayat tindi pa nagyan, kadati nga lubong, amin digita, kat kaya tayo to amin nga pagbalay yan, as long as kanayon tayo lang nga nakakapit, kan ni Apo Hesus nakakapit kadigiti kinapudno kan kanayon lang i-work out that ay relationship tayo kan DJ faith tayo kanya na. So DJ laan kanya kakamsat God bless us all. Okay, kakabsat, data it naglapasante topic number 2, challenge number 2 tayo. So, upod noon ay kakabsat nga, ado digit na duma-duma kaskulagtat tayo nga magunod. So, mabaling ito yung baga ni Brother Jalo nga babain magunod tayo pa iti biyagang na nayon, panakawaya-waya ken kastamet dati panagina na nga magunod tayo lang dati bayat intayo pinangaramid iti pagayatan iti Dios. So, okay, so intayon iti point number 3 or challenge number 3. So kahit kuman lang i-shout out pa ni Karina Kitog nga taga Gabo. Agbubuyamet siguro ni mamang na. Okay, welcome kabsat. Okay, so dati ti topic number challenge number 3 tayo kabsat. Si Pupuso nga agtulnog iti panggip ni Kristo. Sarigagayan nga maaddaan iti panunod akas ken Kristo Jesus tapnon makasurot iti napudno awis na ken ka. So da iti awis na kanya tayo kakabsat nga masapol nga suroten tayo ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Anya iti suroten ti kanya na ti suroten ti kanya na kakabsat kada ti pinagbiag kas na pudno ay pinangaramid or pinangiwaragawag di iti sasao na metlaeng. So aramatin na tayo kakabsat nga mangiwaragawag metlaeng di iti sasao na. So okay, so taptang gundaway kakabsat ket awisekon ni Sis Annalyn nga isunat muna nga mangilalawag that challenge number 3. Sige. Talawag mo't manen kakabsat dito challenge number 3. Si Pupuso nga agtulnog iti panggep ni Kristo. Amen. Tarigagayan tayo nga maddaan iti panunot akas ken ni Kristo Jesus tapnon makasurot tinapudno nga awis na ken ka. So nagkikitaan tayo kakabsat nakadiday tinapudno nga awis ni Hesus Kristo kada tayo itata. Nagkikitaan tayo kat nalawag nga iti awis ni Hesus Kristo kada tayo kat sangsang kamay sa tayo nga sumurot kanya na nga agtulnog kanya na. Di ngamin nga mangsurot iti pagayatan na. Isu nga rod nga kunanad ti nga addaan tay gayam iti si Pupusong agtulnog iti panggep ni Kristo. So nga daytoy puso tayo gayam kakabsat nga addaan talaga iti tarigagay, addaan iti ayat nga agtulnog iti pagayatan ni Hesus Kristo. Ngamin no kikitan tayo wholehearted nga mangsurot ken ni Kristo. Tapno no kas takakabsat ket tay kunana itatay ditoy arigagayan nga maaddaan ti panunot ken Kristo Jesus. Ngamin isu nga addaan tay talaga have a mindset of Christ nga dapat gayam ket rejay iti adda kada tayo no kitkitan tayo kakabsat napintas launay nga masurot tay talaga iti pagayatan iti Dios iti awis iti Dios taamok nga daytoy iti plano na iti panagbiag tayo nga apay nga adda tayo itoy kasi
daytoy iti plano iti Dios iti biag iti maysa ken maysa kada tayo kay mausar iti biag tayo ited tayo iti buong buo iti biag tayo ken Hesukristo nga addaan tayo iti ayat nga mangsurot kanya na ana iti suroten tayo so daytoy ti inaldaw-aldaw kakabsat nga ubraen tayo ti pinangipaduyak-yak iti naindaklan nga sao iti Dios. So napaka-importante kakabsat nga mangyaganda tapno no kasta maawis met iti padatay nga tao nga agserbimot ken Hesukristo kadaytoy iti kayat na kanya tayo nga sangsang kamay sa tayo nga agserbi ken Hesukristo. Daytoy iti pudno nga awis na kada tayo kakabsat iso nga itatta kakabsat dakay nga agbuy-buy itatta and at the same time kanyak mat so nga adaan nak gayam iti ayat iti puso kay buong buo nga ited iti puso ken Hesukristo nga pinagtulnog kanyana. Ngamin kakabsat iso nga nalawag DJ pinangobra iti pagayatan na makaring kapay lang tibigat ag quiet timen daytoy iti awis na kada tayo tapno no kasta umununeg pay iti relasyon tay kanyana ken agtultuloy pay di ayat tayo ken ni Hesukristo. Iso nga dayjay met kanyak kakabsat iti nakitag itatta daytoy challenge number 3 itatta kakabsat. So thank you. Dennis. Okay, thank you Ate Ana. Nakalawlawagan nga pinangibagam iti naimpapuswan nga pinangsurot tayo ken ti Apo. Okay, so awi second nga Ate Lidel. Sige. Paiso, lagi siya imbaga ni Ana tatay nga ti pinagserbi ken ni Apo tayo nga Dios ket wholeheartedly awan iti half-hearted no di ket buong buo so nga ti kunana ditoy nga tarigaygayan nga maadaan iti panunot akas ken ni Kristo Jesus tapno masurot iti napudno ti awis na kanya tayo. So nakita ko ito'y mat kanya ket DJ kinadalos mat iti puso aya DJ pinagbiag nga holiness tapno kasta nga DJ ada iti manggigan nga revelation when instruction ni God ket napintas iti inak panangawat napintas ti inak panagaramid kadetoy pagayatan iti Dios ket addaan nga talaga DJ na inragsakan na inarag-o ken eagerness nga kanayon excited nga ni padamag iti naindaklan nga sarita iti Dios para kadagiti dadumamot nga di pay nakaamamu ken ni Kristo isu nga rod nga awan sa bali nga talaga kuman nga yan iti panunot ko ken iti puso ket kastamit iti panunot ken ni Hesukristo nga DJ karod intayo amin agmaymaysa makimaymaysa ken Apo tayo nga Hesukristo nga mangi patungpal deti kayat na nga plano nga ito'y lubong no di ket dalaga nga amin tayo ket magunod diti salvation magunod DJ nagdakelan nga ayat na nga intayon tumet maragpat DJ nga rod awan sa bali no DJ eternal life nga makita tayo ito isuna isu nga iti inakman i-encourage kadatay amin itatangarod ket pataginayunen tay nga talaga iti addaan iti nadalos nga puso ken DJ buong buo nga iti puso tayo nga agserbi kini Apo tayo nga si Kristo babaen nga rod DJ tuloy-tuloy nga awan ti pagkapsutan nga mga ramid ti pagayatan na nga mangipadamag daytoy nga abanghelyo iti Dios nga pakaisarakan iti eternal life nga inted ni Kristo kada tayo. So DJ laeng Brad Dennis. Okay, thank you Ate. So nga rod we second ni Brother Jello. So nati maudi nga mangilawlawag dating challenge number 3. I keep falling in love with Jesus. Si pupuso nga agtulnog iti panggap ni Kristo. So actually iso ti ana iso iti pampanunod ti kasano ba nga talaga iti si pupuso nga agtulnog iti panggap ni Kristo. Awan mo't nga talaga nga sa bali nga panggap ni Kristo nuhaan nga jay sobra nga kung naglaplapunusan nga ayat na
iti pada tayo nga tao iso nga rod nga dadjay nga command na Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength, and love your neighbor as yourself. So, if we will obey these two greatest and the greatest command, if we will obey that the greatest commandment na and the next nga command na nga nang summarize iti buo nga linaon iti Biblia nga command wenno nang balbaliw ka DJ Lo edi saan nga talaga nga narigat nga ma-imitate tayo wenno maaddaan tayo iti panunot kas ken ni Hesukristo. So perfect ngamin nga example actually ni Jesus Christ. Iso nga no binasa tayo iti sasao ti Dios from Genesis to Revelation or even from Matthew to Revelation. No nayuswat tayo iti biag tayo. Digito nga sasauna saan nga narigat nga maaddaan tayo iti gagar nga naimpapuswan nga agtulnog iti panggep. Nawan sa bali nga panggep ti Dios wenno ni Apo Hesukristo nga han nga para iti pagsayaatan tayo. So nga no kasano nga aramiden tayo iti maysa nga banag dito lubong tapno lang magunod tayo di kay nga mapasamak which is panagbalaygi. Ganon din yung ating gawa o no panang surot panagtulnog iti panggep ni Hesukristo. Anya kad ti panggep na di ba? Imo na nag-share lang ti gospel isuna. And another is ang pinaka-great na kanyang ginawa is to bring again people to Christ or to God. The reconnection iti relationship ti tao kan ti Dios. So di langat. So no once nga maddante ti kas puso, linaon ti puso ni Apo Jesus, mali tayo nga narigat nga aramiden amin digitoy. So nga nalawagan kakabsat, amin kayo tatanga nag-tune in, amin kayo I believe na naawat yun ni Apo Jesus, iti biyagyo akas personal nga Diyos kan mangisalakan, kastamet nga na-experience yun iti ayat na, so responsan tayo lang mat si pupuso no naimpapusuan nga panagtulnog kanya na dijelain kanya Kuya Dennis. Thank you very much. Okay, praise the Lord. So data kakabsat iti naglepasan dagiti challenge tata. So ngarod anya iti application tayo. So anya ba iti aramiden tayo tatan. So naamuan tayo jay umuna tatay kakabsat anya nga agtultuloy kuna nagtoy. So never stop to follow Jesus. So hantay mo upay kakabsat nga agtulnog nga kang kanayon. No man pa ado iti obraen tayo, ado iti pasamak nga maditip nagbiag tayo, hantay agsardeng anya. Hantay agsardeng ag quiet time, hantay agsardeng agubay, hantay agsardeng ag-share ti gospel, hantay yung agsardeng agaramid iti pagayatan iti Apo. So may kadwa nga application tayo ket gun-uden or ikagumaan no sika itat kakabsat ket addaan kan iti umuna nga tukad iti pinag-share iti gospel masapul nga gun-udem datoy ingganang ag-matured tayo amin. So may sa ito nga masapol nga gun-udem iti mamatikan ti Apo ket ag-matured tayo iti spiritual a pinagbiag tayo at no kasta ket in the future maramat or mausar nga naimbag iti pinagbiag tayo ken ni Apo tayo. So ti may katlong application tayo siguro ket masapol nga ti kuna tayo tatay nga masapol nga ayaten tayo iti Dios iti kinapudno babaen iti panunot aramid ken iti puso tayo. So nalawag pa nga kunana sa Matthew 6:33 amin nga kahit kuman nga usaren dati tarigagayam nga iyon na nga biroken iti pagayatan iti Dios. So masapul nga tarigagayan tayo. Ket tinalaklakang nga Ilocano tarigagayanen masapul tayong anya ti nalaglagan ni tarigagay no medyo uneg ngamin dating Ilocano kapsa. Itultuloy lang kunana magkaidi tarigagayan. Masapul nga ipursigim nga biroken iti pagayatan iti Apo. Okay. So data kakabsat idigit application tayo anya. So tata digit kakabsat tayo nakatune in tata. So halang iti kakabsat iti pinagdengeg. Digit sasao iti Dios. So adda pay dati masapul tayong nga awaten iti ating oras. So danon kanya tayo tata ni Ate Annalyn. Okay, so pasok Ate Annalyn. Okay, thank you, Manong Dennis. So, alak naimbag manin nga pinagdengeg yo kakabsat.
Ginagbuy-buya yu itata. Kita nalawag mo't tatang kakabsat dagiti nangyigan tayo, di ba? Nga kayat tayo iti agbalegi iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo. So kayat ko lang nga idanon kada kamutat pa dahiti awis iti Dios, dahiti naindaklan nga ayat iti Dios. So nakikigan tayo kat di ba no? Kayat mo kadi iti agbalegi iti naldaw-aldaw nga panagbiag mo. Ipudno nga panagbalegi kakabsat ket kasapulan na magunod ket tay panagbalay tayo iti na espirituan nga panagbiag tayo. Iti ngamin. Api nga kasapulan tayo tagbalay kadaytoy ngamin ket iti tao kasapulan tayo tagbalay kakabsat kasi iti tao ket managbasol. Klaro ijay sao iti Dios nga uray may sala nga basol iti maubraam. Nalawag ni kakabsat nga impyerno iti pagtungpalam. Kasano nga rod kakabsat iti agbalegi. Lugit kitan tayo kaday iti eternal death, di ba kakabsat? Kasano tayo nga agbalegi kaday iti itata. Kasitwasyon tayo itang agdama. Sitwasyon mo ita. Anya itubraem nga rod kakabsat. Kabsat nga agbuy-buya or agdengdeng nga kitata. Tapno nakastakot magunod mo iti panakaisalakan. Anya iti ubraem. Or anya iti aramidem nga rod. So itata kakabsat iti lang napintas nga awis iti Dios kada tayo. Tapno no kasakit maawat tayo. Daytoy naindaklan nga panakaisalakan. Tapno no kasakit agbalay tayo. Daytoy lang kayat iti Dios maubraan tayo. Awaten tayo nang masipuputno ni Hesukristo nga naimpapuswan iti biag tayo. Kasano? Pastriken tayo nga buong buo, di ba? Nalawag tatay kakabsat nga buong buo. Iti pinangsuro tayo or iti pinangpastrek tayo ni Hesukristo iti panagbiag tayo. Buong buo isuna kakabsat. Ken awatin tayo isuna. Magbabawi tayo kadagiti basbasol tayo. Dayjay lang iti kayat iti Dios kada tayo kakabsat. Tapno kasakit agbalay tayo iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Ken maawat tayo. Iti panakaisalakan iti panagbiag tayo. Ammo kakabsat nga oras Pagijag deng no kayat tayo nga maging victorious iti panagbiag tayo iti naldaw-aldaw. Tapno no kasakit agbaligi tayo kakabsat. Awaten tayo nga ron itatama. 100% iti pinangamat tayo kanana. Second tayo isuna iti puso tayo. Itatang agdama. So kayat kayo nga rod kakabsat nga awisen itatang oras nga awaten tayo ni Hesukristo itatang oras iti biag tayo. Agbabawi tayo ket mamati tayo nga ni Hesukristo ket iso iti apo ken manangisalakan iti panagbiag tayo. Ket ita nga oras kakabsat dawate kadi iti isa nga agkararag tayo ket suruten dak kaday iti naimpapuswan kakabsat nga kararag tapno no kasta maawat tayo dedi kayat kada tayo nga pagpalinan iti panagbiag tayo. Tapno no maawat tayo tay biag nga agnanayon. Tapno agbalay tayo iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. So awisen kayo nga rod kakabsat iti nga oras isa nga kararag. At kararag tayo nga rod o Apo Jesus amok nga syakket managbasol ket ado dagiti nagkurangak. Ado Lord dagiti aramid nga nauobraak ket ita nga oras Apo dawatek kadi nga dalusannak iti panunot iti puso ken iti aramid ko ket awisan ka iti biag ko or iti puso nga sikan iti mangiturong iti panagbiag ko tapno no kasta Apo iti inaldaw-aldaw ket agbalay giak iti panagbiag ko ken masurot kayo nga naimpapuswan iti panagbiag ko Apo ket dawatek Apo nga sikat mangtarabay iti inaldaw-aldaw nga panagbiag ko iya dayo na kam kadiugad iti anyaman nga deception iti nainlubungan iti anyaman nga deception ni Satan ket tulungan na kam kadi nga mang-overcome iti amin nga pagkapsutan iti panagbiag mi. Dawatek Apo itatang oras nga awaten ka iti panagbiag ko ket agbabawi ak kadagiti naaramidak inaldaw-aldaw nga makay-ayo iti matang yo. Ket Lord iti nga oras awaten ka ket usarennak kadi Apo
tapno no kas takit dayto nga biag ko ket mausar para iti pakaigloryaan niyo. Dawati kita nga oras ket agyamanak iti biag nga agnanayon nga inted mo nga inpaay mo itat nga oras apo. Dawati nga iti maysa kata kami nga agbalegi iti inaldaw-aldaw ket addaan kami iti ayat iti ragsak nga mangsurot kita kayo apo. Ket dawati itat nga oras dayti nga kararag ko ket idawat ko amin iti ngagan ni Hesukristo. Amen. So, agyaman na kakabsat, ting kayo manen pinangdegngeg itatang oras, iti pinangawat yu ken Hesukristo, iti tuloy tayo nga rod kakabsat, hanlang nga dayti tirugina, no di ket di aging gana, gana kakabsat, pinangsurot tayo ken Hesukristo. Usaran tayo dayti tayo para iti pakaigloryaan na. So, madaydayaw iti Diyos kakabsat, ket agkamanak, God bless us all. Thank you, sis Sana, dati nakalawlawag nga pinangidanon mo kanyami iti Ebanghelyo iti Diyos. So, okay, so tatan kakabsat, ito nga naglepas, dati anatayong adan, dati schedule tayo manen kakabsat, anya, tapno no kastakit, kang kanayin tilatang agtikita. Iti ba, ore man pa online isuna, when sa physical, so maadaan tayo kang kanayo, iti every Wednesday kakabsat, dati lifeline. Tapos right after iti may isang aldawan, mangrugi iti Thursday nga na Tuesday kada dati lifeline topic review so dati ararabin iti tata. So mangangay pa iti first Saturday of the month dati DIPF. So Day in Prayer and Fasting. Kastamet pa dati Freedom in Christ so maangay siguro dati umay nga June ay dati umay nga maudi nga Sabado June. Okay, kastamet pa iti Sunday worship service. So, 8:30 kakabsat, the second floor, iti CAP building. So, awisin kayo amin, tapno na experience yung mati face-to-face. Can adamit iti live tayo via FB page and YouTube. So, kastamet pa, adaan tayo pa iti PISOL. So, ito that time post SOL or School of Leaders class. So, every Sunday, dati kabsat, iti oras na ket 1:30 to 2:30 PM. So, ang request sa Jai Barangay 16. So, tayo awagan tayo nga Zion Apartment. So, okay. Dito iti paglapasanin kakabsat. So, kahit ko pa'y laing i-shout out met ni Senaida Patog. Praise the Lord kabsat. Tatakit addaan tayon iti panakaamu digiti sasaw iti Diyos. So, tata, nagundawayan kakabsat. Kat babalin tayo pa'y laing i-shout out met digiti in-invite tayo tatatay. Okay, sige, i-regay siguro ni Sis Ana, digiti bin-invite na tapno no. Say goodbye to them. Ay, sige. Yaman na kakabsati, kayo man pinagbuyan, kaya talagat next week to manin, inaldaw-aldaw tayo lang obrain detoy. Ken ni Sen, ni Lalang, ni Jennifer, ni Jamel, na Agnes, kaya ituntuli tayo lang kakabsati, agdengeg, itinay sa Diyos. So, God bless everyone. So, nalipatan sa ni Karina. Ay, ni Karina. Wen gayam. Karina, hello. Ni Cliper. Nalipat. Wen. Okay, si ni Ate Lidel. Say goodbye, ate. Digiti contacts mo. Nakamute ka, ate. Sige. Di kita mo, jak amon no, adada, jak makita dito yan yan ti cellphone ko no, adada ng malakit, agyamanak nga rod, ken bindisyon na tayo, ni apo tayo nga Diyos ti presensyayo nga may nagtingeg, manin iti detoy, nga pinagsasaritaan nga nasantuan, nga sarita na, ket awisen kayo nga rod nga agnanayon, da Aiza, da Mylene, iti kontak ko dito sentro nga wives jakman may naganan aming idang malagyang malakas amin tindig iti Agustin family nga patuloy mat nga umay agdingding nga gitatakat nga naman no maminsan tayo manan nga kikita adda kayto aminen nga agboy-boy iti detoy. Okay, sige, thank you, ate. Sige, Jello, brother Jello. So, anak pwede mo o di mo ibagam, bro.
So agyaman na kadigiti kakabsat nga nag-tune in data digay contacts the JR ni Alex ni Justin and the whole group Jigabo. So adan sa nag-join nga may isa or dualatan tapos they group together. So itultuloy tayo dati kakabsat ahan tayo mamuma and ag-enjoy tayo laeng intinte pa nagtulog tapno no agtultuloy nga agbalay tayo saan laeng nga kadato nga lubong no kinti dati pa nagbaylaygi nga masapulan mo may experience laeng ken ni Apo Hesus Kristo. So God bless us all kakabsat. Okay, so dati yan kakabsat paglepasan na. So shout out tayo dati technical support tayo ni Ria. Okay, sis Ria, amok nga di ka makasarita tan. So tatan nga sa tawi second ni Atilio Del so natimang lepas dating arami tayo babaen ti closing prayer. So Atilio Del. Sige, tingarod kumararag, ti agyaman ken Apo tayo nga Dios. Amami nga nailangitan, managayat ken managparabor, agyaman kami manen o Lord, iti pinaglepas dito nga panel review, ket pagyaman ako na o Lord God, kadigiti nagbuy-buya, naadaan daw iti spiritual nga panagdengeg, spiritual nga panunot, ken spiritual nga puso nga nangawat amin, dagiti nga lessons, o Lord God, nga teaching, nga inted mo itata o Lord God, tapno kasta ket agtultuloy o Lord God, iti panagbalegi nga maki ununeg nga nadaan tinaununeg nga relasyon pa ken Apo mi Jesucristo magunod ti tarigagayan nga masarakan ken Kristo ken di wholeheartedly nga talaga nga agserbi kanya na o Lord God ket ikan na kami nga rod itata o Lord God iti pamatibker iti pamati ken di ragsak iti puso o Lord nga mga ramid ken mga exercise iti naldaw-aldaw nga panagbiag mi ket sika nga rod o Lord God iti mang bendisyon iti biag iti tunggal may sakada kami o Lord God tapno maragpat mi then nga maawat nga pudpudno iti plano nga imay-mainted kada kami iti pinagkaykay sami ken ka ken ti da kami met amin o Lord nga agbalinto amin o Lord nga maysa nga workers nga mangipadamag iti nimbag nga naimbag nga damag kadagiti adupay nga tattao Lord God. Ket dito nga rod nga idanon mi manin o Lord God iti pinangted mo iti peace of mind iti maysa tunggal maysa kada kamita. Dito iti dawatin mi itinagan niya ako mi nga si Kristo. Amen. Amen. Okay, sige kabsat. Bye-bye. See you again next week. Bye-bye. Everyone, God bless God us bless all. everyone. Thank you, Sis Ria.